Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, Bismillahirrahmanirrahim. Tsalasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri. Asy-syahid wal muadzin wal mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Marilah, di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mari saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam nyoe mantong neubi keupada geutanyoe banbandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah nyang hingga deungon beureukat banbandum nyan. Oleh geutanyoe nibak malam nyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat, keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salah ma'assalam, mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, pula ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takzim para hadirin kaum muslimin, mak, ayah, abang, kakak, adik, ureuëng syik ulôn tuan banbandum nyang berhadir nibak malam nyang sangat mulia nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tajak deungoe ceuramah dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Di mana mak meutuwah, ayah meutuwah, hana treb lé geutanyoe akan tatinggalkan buleuen Syakban dan tatamong di dalam buleuen Ramadan. Geutanyoe uroe nyoe ka beurada di peunghujong-peunghujong Syakban, dan buleuen nyang ka lheueh geutanyoe lewati uroe nyan meurupakan buleuen Rajab, dan insya Allah tanyoe akan tatamong di dalam buleuen Ramadan. Rasulullah di dalam saboh hadis neusampaikan, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Rajab meurupakan buleuen Allah, Sya'ban adalah buleuen lôn, neupeugah lé Rasulullah, seudangkan Ramadhan nyang akan meurumpok deungon geutanyoe nyan meurupakan buleuen umat lôn. Lhée boh buleuen nyoe mak meutuwah, Rajab, Sya'ban, Ramadhan adalah buleuen-buleuen nyang mulia. Seuhingga di dalam buleuen Rajab na saboh malam nyang cukup hayeue mak. Itulah disebut dengan malam Isra Mi'raj, yaitu malam 27 buleuen Rajab. Sejarah singkat tentang masalah Isra Mi'raj, intinya adalah neujak tueng seumbahyang oleh Rasulullah siuroe simalam wajéb seumayang keupada geutanyoe, itulah limong boh watée. Perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah nyang neubeurangkat dari Masjidil Haram kota Mekah, neubeurangkat menuju Masjidil Aqsa Palestina, lalu Rasulullah neuék u langét hingga tumbôh langét nyang keutujôh, hingga trôk Rasulullah bak saboh alam, di mana bak alam nyan Rasulullah neukalon akan Allah Ta'ala deungon dua mata ulée beuliau, dan bak alam nyan pula Rasulullah neuteurimong peurintah seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Dalam perjalanan Isra Mi'raj mak meutuwah, meunyoe takalon di dalam kitab Hasyiah Ad-Dardir, le that peulajaran-peulajaran, le that peristiwa-peristiwa nyang neusaksikan oleh Rasulullah dalam perjalanan Isra Mi'raj, Teungku meutuwah. Di antara peristiwa yang terjadi bak malam Isra Mi'raj yang Rasulullah perhatikan, neukalon lé Rasulullah saboh keulompok manusia. Di hadapan manusia nyoe na eungkot sie masak. Teutapi manusia nyoe hana ipajoh eungkot sie masak nyoe, akan teutapi dimeurupah-rupah bak eungkot sie meuntah. Eungkot sie masak ka na ikeue, meunyoe lagée umpama tanyoe ka meuidang, hana ipajoh. Jangankan ipajoh, meuicukéh han. Malah imeukarat-karat bak eungkot sie meuntah. Hireuen Rasulullah. Hireuen, adak geutanyoe pih hireuen teuma. Miseue cuntoh lôn peugah, lé geutanyoe tapeugét khanduri pesta hinoe gampông Cot Tapang. Trok lah linto barô geuintat lé ureuëng kamoe hideh dari Juli keunoe. Watée trok u yup tenda, u yup jambo, ka meuatô eungkot sie masak. Lé jamé linto geukheun bak awak dong bak pran, eungkot sie nyang meuntah nyang gohlom meutagun na? Nyan kira-kira awak bak pran nyan keubai jaweueb? Hana ijaweueb, icok pingan bak ulée iphok. Eungkot sie masak nyoe pat neupajoh, bék neutanyong nyang meuntah. Demikianlah yang Rasulullah perhatikan. Sehingga lé Rasulullah neutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma hadza? Peue makna nyoe? Peue keujadian nyoe?" "Muhammad, nyoe keunyoe tamsilan umat-umat gata. Udeb beursamanya kana istrinya nyang haleue, ikarat cit lam watée laén ngon peurumoh-peurumoh gob. Beursamanya kana suaminya nyang haleue, ikarat cit lam watée laén ngon lakoe gob. Peurumoh droe eungkot sie masak, jeuet nikmati pajan nyang galak. Lakoe droe eungkot sie masak, jeuet nikmati pajan nyang hawa. Teutapi uroe nyoe eungkot sie masak kana sajan, tapi ramé ureuëng uroe nyoe galak keu eungkot sie meuntah. Peurumoh droe cukôp lagak, peurumoh droe cukôp tari, peurumoh droe cukôp gét akai, tapi uroe nyoe keu peurumoh hana ipeureumeun, malah galak ipeukaru inong-inong laén. Peue nyang Rasulullah kalon malam Isra, uroe nyoe ka keujadian. Maka timohlah bahasa uroe nyoe kôb yo teuh keutika lakoe geujak-jak u luwa kota. Pakon yo neuh, le that peulakor ipeugah. Nyan peulakor nyan eungkot sie meuntah. Tanyoe peurumoh eungkot sie masak. Itulah kejadian pertama yang Rasulullah kalon malam Isra. Óh lheueh nyan nyang keudua, neukalon lé Rasulullah malam Isra mak meutuwah, yaitu saboh keulompok manusia, di mana keulompok manusia nyoe adalah dipula tanaman, meunan dipula langsong panen. Ipula padi ataupun contoh laén ipula bayam, meunan ipula langsong panen. Hireuen Rasulullah. Karena uroe nyoe mak gohlom na peukara nyang tanyoe seumula, tanaman nyang tanyoe pula, beugitu tapula langsong panen gohlom na. Tajak u glé tapula jagong, 4 buleuen barô panen. Tajak u blang tapula padi, 4 buleuen kadang-kadang barô panen, 2 buleuen siteungoh barô deuh boh barô rhoh. Tapula sawét bagi kamoe nyang tinggai binéh glé, 3 thon barô deuh boh pasir. Hana nyang beugitu tapula langsong deuh boh hana, keucuali pula pingkui. Treb iji hase tanaman nyoe. Tapi neukalon lé Rasulullah malam Isra, saboh keulompok manusia dipula tanaman langsong panen. Neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Ya Jibril, peue makna nyoe?" "Muhammad, nyoe keunyoe adalah alladzina mujahiduna fi sabilillah." Nyoe keunyoe ureuëng-ureuëng nyang jihad bak jalan Allah. Jihad na dua. Nyang peurtama, cok beudé, cok parang, cok peudeueng jak prang kafé, supaya nak teudong agama Allah. Tapi uroe nyoe hana lé kafé nyang peureulée untuk taprang. Kiban makna jihad? Beudôh dari rumoh, cok kitab jak bak dayah, cok kitab jak u meulasah, cok kitab jak u meuseujid untuk jak ikot pengajian, untuk jak ikot majelis ilmu. Nyoe juga mak meutuwah, ayah meutuwah, merupakan jihad fi sabilillah. Pakon peungajian nyoe geupeurôh lam jihad? Karena deungon seubab na ileumèe, tanyoe akan tapeuudép agama. Bil ilmi hayatul Islam, deungon ileumèe udéblah agama Islam. Maka mak meutuwah, ayah meutuwah, geutanyoe masyarakat gampông Cot Keutapang nyoe, usahakan mak, beuna lam gampông adalah yang namanya pengajian. Beuna beuet mak. Na beuet tanyoe inoe Cot Tapang? Mak nyang tuha-tuha beuet sabe-sabe tuha. Ayah nyang tuha-tuha, ayah meutuwah beuet sabe-sabe tuha. Nyang muda-muda sabe-sabe muda, nyang dara-dara sabe-sabe dara pengajian. Bèk pakat aneuk muda pengajian sapat ngon ureueng tuha, hai jak. Nyoe nyang muda-muda nyoe meunyoe tapakat beuet gabong ngon ureueng tuha lam meulasah, hai jak. Takheun bak si abang, "Abang, kajak neuk u meulasah malam nyoe na pengajian." "Ék kujak, Teungku." "Hai kajak ju, malam nyoe beuet bab nikah, malam nyoe beuet bab seumayang, kajak u meulasah na muphom." "Ék tajak, Teungku." "Pakon han kajak?" "Pane Teungku, malam baroesa na lôn jak simalam, keubeutulan pengajian bab nikah. Lôn tanyong bak gurèe, Teungku, kiban dara barô nyang gèt tapiléh tacok keu peurumoh. Keubeutulan malam nyan na geujak Pakwa, gohlom geujaweueb lé gurèe, ka geubli lé Pakwa. Watèe kutreun bak aki rinyeun meulasah, geuteugon bak aki hana meuputanyong lé, kan tamita ju jeulamé lé." Hai jak aneuk muda jih. Aneuk muda sabe-sabe muda beuet, ureueng tuha sabe-sabe tuha jih. Meunan cit aneuk dara mak. Aneuk dara bèk neupaksa pengajian sapat ureueng tuha, hai jak. "Neuk, kakak, kajak beuet neuk uroe Jumat di ho meulasah, mak ka geujak Teungku ka geukheun kitab saré, uroe nyoe lôn sang lôn teupeue beuet bab hét, kajak nak muphom neuk." "Ék tajak." "Hai kajak ju nak muphom, singoh lheueh ka meukawen, meunyoe hana kabeuet uroe nyoe hana muphom, hana katu'oh kadam lakoe keuh, kajak bak beuet." "Ék tajak." That tapaksa ikheun, neujak droeneuh. "Hai lôn sabe kubeuet kah kujak, engkeuh neujak sigoe meulasah." Ci neueu ban neutamong bak pintoe meulasah, bèe balsum subhanallah. Hai ureueng tuha tanyoe buet droe teuh kan? Aneuk dara sabe-sabe dara beuet, ureueng tuha sabe-sabe tuha. Aneuk dara Teungku meutuwah barô galak ibeuet. Teungku beuna hi siangén, bila peureulèe nyang gohlom kawen. Nyan hana payah peugah pengumuman, ijak keudroe bak beuet. Nyoe peungalaman lôn peugah. Ulôn tuan mak tinggai di Krueng Simpo dilèe. Keutika mantong lôn beuet i blang blah déh, kheun ureueng nyoe bak ulôn tuan, "Ku Fadil, aneuk dara urusan droeneuh." Gèt lôn peugah. Pengajian lôn peugöt uroe Minggu jeuem 2:30 sampai poh 4. 2017. Ijak aneuk dara bak beuet luar biasa mak meutuwah. Balè beuton saboh nan peunoh ijak. Lôn bloe jilbab seragam 60 ôn han sép. Berarti leubeh 60 ibeuet, 2017. 2018 lôn meukeuluwarga lôn ka hana ibeuet lé. Artinya peue treuk, galak ibeuet Teungku gohlom kawen. Oh, kon ijak beuet Teungku, peue cit ijak kalon-kalon Teungku. Bah meunan nyan keudeh. Soe tu'oh singoh bèk kalon-kalon jeuet keu lakoe. Ka meutamah gurèe cit Cot Tapang nyan. Nyang peureulèe lôn nak peugah peue treuk, beuna pengajian. Hayatul Islam bil ilmi, udép Islam nyoe deungon ileumèe. Tanyoe ureueng beuet mak, ureueng mulia, karena tanyoe adalah ka tameujihad bak jalan Allah, deungon seubab tatem beuet, deungon seubab tatem beulajar ilmu, udéblah agama Islam uroe nyoe. Dan peusan ulôn tuan mak, pabila uroe pengajian sakét neuh, meunan juga ayah, malam pengajian leumoh sakét neuh, adak ék jeuet meunyoe na soe intat bak pengajian, bèk neupré. Pakon bèk neupré? Karena bila tanyoe sakét tajak beuet mak, kadang teukeudi Allah meuninggai bak beuet. Ureueng nyang meuninggai teungoh lam mita ileumèe, nyoe meuninggai nyoe adalah syahid akhirat. Peue treuk keuleubehan ureueng syahid akhirat? Neupeugah lé Rasulullah, ureueng syahid akhirat lam kubu neujaga lé Allah Taala bak azeub kubu. Na hawa neupré azeub kubu? Jangankan pré azeub kubu, pré listrik lagèe buleuen sa barô hana payah bayeue, kok galak teuh kan? Nyoe buleuen sa ka hana bayeue listrik, sibuleuen ipeupré listrik, galak teuh. Kiban keuh meunyoe pré azeub kubu. Deungoe lôn peugah. Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri. Lhèe droe ureueng mak, keutika meuninggai singoh, ya'simuhumullah min adzabil qabri, Allah jaga, Allah peulihara lhèe droe ureueng bak azeub kubu. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, Ureuëng nyang neujaga lé Allah bak azeub kubu, hana na azeub lam kubu. Al-mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Ureuëng nyang meuninggai malam Jumat dan juga ureuëng nyang meuninggai uroe Jumat. Andaikan geuazeub lé Allah Taala ureuëng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, neupeugah oleh seubahagian para ulama, "In udziba kana adzabuhu sa'atan wahidah," bila geuazeub lé Allah cuma seusaat. Tsumma yanqati'u, seuteulah nyan putôh azeub, hana gisa azeub nyan hingga an kiamat bagi ureuëng nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Hebat ureuëng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat. Neuseuôt droeneuh inoe Cot Tapang, Teungku, ilôn surah nyan han kupatéh. Pakon hana patéh? Meunoe Teungku. Bak kamoe dilée inoe Cot Tapang nyoe na ureuëng meuninggai malam Jumat. Tapi masa udeb ibeuet hantom, iseumayang hana. Malam buet inong pike poh-poh 3 nyan peubuet inong ku, ijak peusoh barang bak kidée gob. Malam-malam Minggu bina rumoh inong janda na jih ijak peukaru. Maté malam Jumat nyan, nyan model ék pri azeub kubu. Seucara lahé hadis Rasulullah, malam Jumat, uroe Jumat meuninggai, Allah jaga bak azeub kubu. Tugas geutanyoe beurbaik sangkalah untuknya keu masalah lam kubu bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah Taala. Tanyoe beugét zan mak meutuwah, ayah meutuwah. Teuma uroe nyoe meuáh lôn peugah, itanyoe uroe nyoe han ék taböh sifeuet brok sangka. Sifeuet brok zan keu gob nyoe uroe nyoe han ék taböh. Cuntoh lôn peugah. Beungoh uroe mak, peulom singoh lagée minggu hana neujak keureuja, nyan lheueh seumayang suboh 6.30 poh 7 ka neuron broh ikeue rumoh, bak halaman. Teungoh-teungoh neuron broh, lewat ureuëng bak jalan sidroe. Meulikot neukalon, ôk agak kuto kuneng bacut, bajée meuleuhop rot likot, luweue óh neukalon hi kuto, ikheun ju lé até neuh, nyan sang pancuri barô. Neuhôi lakoe-lakoe neuh, "Ayah, keunoe teubiet ilée." "Peue na?" "Ayah, ipat sang pancuri barô, ipeugah lé awak nyoe pancuri aneuëk miet." Neupeugah keu gob gara-gara bajée kuto, gara-gara luweue beukah, gara-gara ôk kuneng, pancuri. Padahai keutua duson reubah geulang blang. Ka tapeugah lé geutanyoe pancuri barô, nyoe sifeuet brok zan nyoe han ék taböh. Ureuëng di meu-udeb hana iseumayang, ikeue tanyoe. Ureuëng di meu-udeb hana ijak beuet, hana ijak beuet sajan tanyoe. Meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, ka tapeugah, "Ilôn han kupatéh meunyoe jih pri bak azeub kubu." Bék meunan, kiban cit beugét zan teuh. Nyan malam Jumat, uroe Jumat meuninggai, roh lam hadis Nabi, Allah jaga ureuëng nyan bak azeub kubu. Lagée nyan mantong. Maka sifeuet brok zan nyoe han ék taböh mak. Maka Rasulullah neupeugah putra, "Salasun la yakhlu minhunna ahadun." Lhée boh sifeuet setiap manusia nyoe hana sunyi pasti na. Bandum geutanyoe nyang hadir malam nyoe, lhée boh sifeuet nyoe bandum geutanyoe tamiliki. Nyang peurtama, zannus su', brok sangka keu gob, nyan bandum tanyoe na. Asai ta-eu ureuëng meulaén bacut, ikheun ju lé até teuh nyang kon-kon. Lagée malam nyoe neuduek neu-eu até lôn nyoe macam dula até na. Zannus su', brok sangka keu gob bandum tanyoe na. Nyang keudua neupeugah lé Rasulullah, sifeuet nyang han ék taböh lé geutanyoe manusia adalah sifeuet hasut, sifeuet iri dengki, sifeuet SMS, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Sai ka na ureuëng peugöt rumoh rayeuk, ka payah tipék koyok bak ulée. Na ureuëng bloe moto barô payah opname. Ipuwoe kulkah dua pintoe, gohlom culok cok ka sijuek bak taduek ikeue rumoh. Iri dengki. Dan iri dengki nyoe mak meutuwah bahaya jih. Bisa dipeugadôh amalan-amalan geutanyoe, amalan keubaikan nyang laén. Dan sifeuet iri dengki nyoe Teungku, biasanya teujadi saboh level teuh. Tanyoe nyang meukat-meukat bak kios sabe-sabe meukat teuh. Pakon bak keudè lôn hana soe meubloe, bak keudè jih sabe-sabe na awak meubloe. Peue na ipakèk peungaséh jih. Ureuëng jak u blang sabe-sabe jak u blang. Ureuëng kantô sabe-sabe kantô, peugawée sabe-sabe peugawée. Awak moto Hiace sabe-sabe Hiace, tukang bicak sabe-sabe tukang bicak, iri dengki. I kamoe teungku sabe-sabe teungku mah. Awai lôn jeuet keu gurée lam dayah, pakon awai jih peudong balée gampông. Awai lôn seumeubeuet-seumeubeuet, tapi pakon awai jih ramé majelis taklim lam gampông. Iri dengki nyoe saboh level. Beda level jareueng takalon. Maka hantom tateumé iri dengki nyoe RBT, iri dengki keu supir Pelangi. Pakon jih 40 droe peunumpang ilôn sidroe. Level beda. Nyan iri dengki nyoe mak sifeuet bahaya dan bandum manusia na sifeuet iri dengki neupeugah lé Rasulullah. Oleh nyan sifeuet nyang han ék tabah lom neupeugah adalah sifeuet tiyarah. Peue teuma makna tiyarah? Terlalu cemas atau merasa sial. Yang di mana meusangkot kadang-kadang nyan dengan binatang. Contoh lôn peugah. Itanyoe na uroe kadang-kadang tajak pesta ngon suami teuh. Teungoh tabeurangkat bak jalan mak, kadang-kadang neujak u Juli. Tiba-tiba bak neuteubiet lorong rot likot keudeh Meulasah Gadong, ikoh uleue bak blang nyan. Rab dari uneun rab ikoh uleue keudeh uwie. Neucukéh ayah, tak woe yak. Hai pakon tawoe tajak bak khanduri? Tak woe yah, bék lé tajak. Hai peue bék lé tajak, bajée seragam, bajée barô, watée jok lé keuluwarga dara barô, peue bék tajak? Ayah, bék tajak, musibah teuh. Pakon musibah? Ikoh uleue hana neueu sak nyoe. Watée ikoh uleue taanggap musibah, taanggap akan sial ukeue teunteuk. Nyoe geuboh nan tiyarah. Nyan mak meutuwah teungku meutuwah peukateun jahiliyah awai. Oleh nyan juga na contoh laén watée iklik kleueng. Asai ka iklik kleueng taanggap nyoe sangkana ureuëng meuninggai lom. Blah deh gohlom nujoh empat ka meuninggai lom. Watée iklik kleueng taanggap na ureuëng meuninggai, seakan-akan kleueng nyan malek mawöt. Sehingga na ureuëng kadang-kadang lam gampông mak meutuwah. Hana teubiet-teubiet lé bak keudè. Itanyong lé ngon hai hana deuh-deuh lé gob bak keudè. Bak beuet hana deuh-deuh lé gob uroe Jumat. Anjeuet lôn teubiet, mak i rumoh ka brat sakét. Teuma meunyoe sakét mak hana ureuëng jaga laén. Hai na, teuma asai ka lôn neuk teubiet bak pintoe ka iklik kleueng. Peue masalah mak iklik kleueng? Kon takot meuninggai mak. Na meuninggai ka mak? Gohlom. Na treb ka iklik kleueng? Na meulhèe buleuen. Kleueng rab maté bak iklik mak hana meuninggai-meuninggai. Nyan geuboh nan sifeuet tiyarah boh keudeh nyan. Oleh nyan contoh laén lom lagée umpama mupok miong. Nyan watée mupok miong lé geutanyoe taanggap musibah kon. Bahkan na ureuëng watée mupok miong sut bajée balot miong jak tanom sayuan. Teucok miong taboh mantong tatanom, keupeue tabalot ngon bajée barô tanyoe? Bajée-bajée kredit pih lom. Lom tabayeue pih. Oleh nyan beudôh woe rumoh cok sira tujoh boh plastik jak meuseudeukah, beusira saka hanjeuet. Meuhai teungku. Nyang gawat watée mupok miong cok honda peubloe. Na geuyue lam agama? Hana lagée nyan. Nyang aneh, watée mupok miong dong, watée mupok ureuëng plueng. Mupok miong pakon neudong, mupok ureuëng pakon neuplueng. Meunoe teungku, kupok miong, kudong, takot musibah ukeue. Mupok ureuëng lôn plueng, takot musibah aju ipok teuh. Nyan sifeuet tiyarah. Tanyoe lam udeb nyoe meutauhid beujeulah. Tanyoe na Allah sibagoe Tuhan geutanyoe, punya sifat wahdaniyah, esa zat, esa sifat, esa af'al. Han teujadi musibah lam udeb meunyoe kon Allah nyang peuteujadi. Adak meusiribée boh jeuet tapok miong, meunyoe Allah hana geuteukeudi tanyoe musibah, teutab han musibah. Meunyoe Allah geuneuk teukeudi tanyoe musibah, adak hana tapok miong, teutab akan musibah. Woe bak thot, salah satu sifeuet nyang hana sunyi bak manusia, zannus su', brok sangka keu gob. Maka watée na ureuëng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, beugét dan mak meutuwah ureuëng nyan ureuëng mulia, Allah jaga bak adeueb kubu. Nyang keudua, ureuëng nyang neujaga lé Allah Taala bak adeueb kubu adalah muadzin, tukang adzan. Adzan di meunasah, adzan di masjid. Bahkan neupeugah lé Rasulullah, na 10 droe ureuëng keutika meuninggai lam kubu han brok manyét hingga an kiamat, salah satunya adalah manyét muadzin, ureuëng nyang udeb lam donya peukeurjaan gobnyan adzan-adzan. Seandainya geubolehkan lam agama kuh kuburan ureuëng nyang ka lheueh meuninggai, malam nyoe jeuet takuh kubu muadzin nyang ka peureunah geuwoe bak Allah. Kadang-kadang lam gampông tanyoe keu na teungku imum bileue awai nyang adzan-adzan inoe, tawa adzan-adzan di masjid, ka meuninggai ureuëng nyoe geuwoe bak Allah. Andaikan geubolehkan lam agama tanyoe jak kuh kubu ureuëng nyang ka lheueh tatanom, sungguh watée takuh kubu ureuëng nyan, insya Allah lôn tuan yakin manyét mantong lagée thot hingga an uroe kiamat. Hebat muadzin. Hebat muadzin. Neupeugah lé Rasulullah, soe mantong azan seulama 7 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, kataballahu lahu bara'atan minan nar, Allah tuléh ureuëng nyan glah bak nuraka. Soe mantong azan seulama 12 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, uroe kiamat wajéb tamong syeuruga. Sidroe sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue amalan nyang deungon amalan nyoe, ya Rasulullah, lôn jeuet tamong lam syeuruga?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Jadilah gata sibagoe muazin azan." "Bila lôn han mampu lôn azan, ya Rasulullah?" "Beujeuet gata sibagoe ureuëng dong imum seumayang jamaah." "Bila lôn han mampu jeuet keu imum seumayang jamaah?" "Jadilah gata sibagoe ureuëng nyang hadir seumayang jamaah, beurada pada saf nyang peurtama." Nyan lhée boh amalan nyan, insya Allah, uroe kiamat geutanyoe akan tamong syeuruga, salah satunya muadzin. Maka nyang muda-muda dum meutuwah, meurunoe azan. Meurunoe azan. Dan geutanyoe nyang inong-inong pun mak, lafaz azan beujeuet. Walaupun tanyoe hana geupakée sibagoe muadzin bak seumayang, kareuna tanyoe ureuëng inong hana azan watée seumayang. Nyang pokoknya lafaz azan nyoe beutameurunoe beujeuet. Ilôn teungku miseue aneuëk muda ipeugah, azan jeuet lôn. Cuman han geupakée lé teungku inoe meulasah, i masjid lôn lakée uroe Jumat azan han geupakée. Pakon? Geupeugah meunyoe lôn azan putôh leumo gob. Göt su hana göt su, geupakée hana geupakée, azan teutab meurunoe. Pakon meunan? Kareuna lam kitab neutuléh bak bab azan. Sunat azan kon cuma bak seumayang, mak. Sunat azan teungku kon cuma bak seumayang. Neutuléh lam kitab, sebagaimana sunat azan bak seumayang, na padum-padum boh teumpat laén juga geusunatkan azan. Di antaranya geusunatkan azan seulaén seumayang, keutika na ureuëng brok akai, na ureuëng meuleuhe, na ureuëng inong geumeugui gara-gara lakoe seulingkuh. Nyan hana payah peubla, azan mantong. Nya, insya Allah ngon sabab taazan ureuëng meuleuhe hai meuleuhe lé mak. Ilikot Kapolres Cot Bukét, na dayah saboh, dayah Teungku Saipul, ureuëng nyoe hôi Abia. Saboh uroe neuwoe Abia bak keudè, na ureuëng meuleuhe, geupeudong moto Abia, neutreun na hayeu ridak, na azan, awak meuleuhe saboh sahoe jak. Bak ureuëng brok akai, bak ureuëng meuleuhe hana payah peubla, azan mantong, insya Allah hai meuleuhe lé. Óh lheueh nyan nyang keudua geusunatkan azan keutika na keubakaran. Tutong rumoh, tutong keudè, peue nyang tutong azan. Keucuali tutong broh nyan bèk na azan. Geutot droeneuh lé ureuëng teuk broh. Nya, azan nyang keutika keubakaran. Tho tuoh kadang teungku meutuwah, babah tanyoe babah beureukat. Hantom tateumeunak, hantom tameuupat, hantom tapeugah keu gob. Keutika na rumoh tutong taazan, beureukat azan, insya Allah neupeuleuet apui lé Allah. Teuma meunyoe teukeudi na rumoh tutong watée taazan neupeuleuet apui lé Allah Taala, nyan beuyakin ladôm meutuwah lheueh nyan na ureuëng cukéh reulikot, "Bang, pu, padum nomor HP neuh?" "Keupeue?" "Kon tutong rumoh gampông lôn kuundang droeneuh." Nah, bak keubakaran azan. Uroe nyoe meuáh lôn peugah mak, watée keubakaran ureuëng azan uroe nyoe hana lé. Nyang na uroe nyoe meulomba-lomba foto, meulomba-lomba video, bahkan na kadang cok HP telepon ureuëng peumadam. Bak watée peumadam hana jangkat, hana trok dih, nyan geuteunak ureuëng peumadam nyan. Nyan uroe nyoe nyang na. Azan hana lé. Padahai geusunatkan keutika keubakaran adalah azan. Óh lheueh nyan nyang keulhée sunat azan lom keutika lahé bayi. Lahé aneuëk teuh, nyan azan punyueng uneuen, kamat punyueng wie. Nyoe nyang muda-muda nyang akan meukeuluwarga dua uroe teuk aduen meutuwah. Meurunoe lafaz azan. Bék singoh watée aneuëk lahé, watée yue azan lé peurumoh ka pura-pura sakét pruet. Watée tadeungoe panggilan kadang-kadang lam keuluwarga ngeri-ngeri seudap. Peurumoh na ibeuet sibuleuen iteungoh bak dayah, lakoe 2 buleuen iteungoh, panggilan Abi Umi. Teutadeungoe panggilan sang na dayah lhée boh tingkat sapo. Pak Haji meuikrak han keumah. Ikheun lé peurumoh, "Abi sinyak ka lahé, peue teuma Abi azan?" "Sakét pruet kujak umon, ka hé ayah siat." Panggilan Abi Umi, azan ayah tuan, malée abi-abi laén. Nyan watée lahé bayi azan. Óh lheueh nyan sunat azan lom keutika ureuëng musafir. Ureuëng beurangkat haji, ureuëng beurangkat umrah, nyan geuyue azan. Óh lheueh nyan juga teumasok geuyue azan keutika na ureuëng beungéh, na ureuëng isandrong, inoe peue ikheun. Teumamong. Mphop-phop, peunan. Barangkapeue jeuet. Nyan watée na ureuëng isandrong, nyan adalah pula geusunatkan azan. Óh lheueh nyan juga geusunatkan azan fi mahmum, bak ureuëng susah. Na susah neuh, mak? Na susah neuh? Meunyoe na susah meurumpok ngon gurée teungku-teungku na azan kusiat. Nya, ngon seubab tadeungoe azan susah nyoe gadôh. Tanyoe ya agam-agam teungku meutuwah, meunyoe susah, jak u meulasah bak awai-awai, jak u meuseujid bak awai-awai, beumeurumpok deungoe azan. Insya Allah, ngon tadeungoe-deungoe azan, susah nyoe akan gadôh. Teungku, lôn sabe lôn deungoe azan di meuseujid, di meulasah, bahkan lôn undang gurée u rumoh lôn yue azan khusus. Tapi susah nyoe teungku meutuwah hana gadôh-gadôh, malah seumaken uroe susah nyoe meutamah brat. Na cara laén teungku nak gadôh susah? Na. Geuyue baca bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, insya Allah susah akan gadôh. Sabe lôn baca teungku, nyang hana lôn baca cit lam WC. Hana cit gadôh susah, malah meutamah susah lôn. Na cara laén untuk gadôh susah? Na. Sering-seringlah berziarah ke kuburan. Beuna jak-jak bak kubu, mak. Ziarah kubur mengingatkan tanyoe kepada mati. Ziarah kubur akan menghilangkan kesusahan. Jak bak kubu watée susah. Ka lheueh teungku lôn jak hana cit gadôh susah, pajan neujak? Lheueh seumayang leuhô teungku ka padum uroe, aci jak lheueh seumayang mugreb. Lheueh-lheueh seumayang mugreb keudeh bak kuburan umum, ju ci duek inan. Han gadôh susah, gohlom trok bak kubu, barô bak pintoe rot ka gadôh susah. Ziarah kubur menghilangkan akan kesusahan, dengan azan pula akan gadôh susah. Maka meurunoe lafaz azan, karena muazin ureuëng hebat, lam kubu han brok manyét, lam kubu han akan neuadeueb oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang kedua. Yang keulhée, ureuëng nyang han neuadeueb lé Allah Taala lam kubu adalah syahidun, ureuëng syahid. Adakala syahid donya akhirat meuninggai lam prang kafé, adakala syahid akhirat. Toh syahid akhirat teungku le macam. Di antara syahid akhirat ma ureuëng meuninggai gara-gara tutong. Tutong rumoh han leupah geuteubiet meuninggai geuh seubab tutong lam rumoh. Syahid akhirat Allah jaga bak adeueb kubu. Lagée keujadian watée nyan sigohlom Simpang Cureh. Ha, blah uneuen na kidée tutong. Nyang tadeungoe ceurita, aneuëk peurumoh lam kidée, lakoe ka geuteubiet geugunci rot luwa. Watée tutong, kidée oli bék na salah watée nyan, sehingga meuninggai peurumoh ngon aneuëk lam kidée nyan. Meuninggai seubab tutong, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Meuninggai seubab karam lam laôt, hanyot lam krueng, teumasok tsunami Banda Aceh, teumasok nyang banjir baroesa, ramé keuluwarga syedara tanyoe nyang meuninggai, wab hanyot iba lé ie banjir, nyan meuninggai nyan pula syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Toh lom, ureuëng meuninggai seubab peunyakét taun, lagée umpama corona baroesa jih. Kalaulah corona nyan nyoe taun, meuninggai seubab corona, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Toh lom, ureuëng meuninggai ipoh lé gob, zalém gob. Tawoe malam dari Kidée Bireuen ka poh 12, trok bak blang nyan, bak curang nyan, iseutôb honda teuh. Icok honda, ipoh tanyoe maté, itiek lam irigasi nyan. Meuninggai gara-gara zalém gob, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Toh lom, ureuëng meuninggai ipoh lé pruet, mabeutun geukheun. Meuninggai ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet? Kon meugiduek ngon pruet rayeuk gob. Peucit, meuninggai seubab peunyakét lam pruet. Meuntah ciret, gara-gara nyan meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Lambung, hana puléh-puléh lambung, tameuubat na. Tinggai gara-gara lambung meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu, karena geukira mabeutun. Kamoe teungku icot tapang nyoe rata-rata lambung, sang malam nyoe meucok keusimpulan hana meuubat lé. Peucit preh maté. Bék, sakét lambung meuubat, han puléh teukeudi Allah meuninggai seubab lambung, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Toh lom, meuninggai seubab melahirkan. Ureueng inong watée geupeulahé aneuk suami neuh, bak watée nyan meuninggai. Meuninggai melahirkan, syahid akhirat. Lakée meu'ah, sekalipun melahirkannya itu daripada hamil yang disebabkan oleh zina. Imeuzina hamil jih. Ipeuseulamat keuhamilan nyan hingga 9 buleuen. Teukeudi Allah, bak dipeulahé aneuk zina nyan meuninggai, nyan pula syahid akhirat. Sidroe aneuk dara aléh kiban bak meu'en-meu'en ngon aneuk agam ka hamil. Cok lam HP telepon. "Assalamualaikum, cok abang." "Waalaikumsalam." "Abang sehat neuh?" "Sehat." "Ikah adek?" "Kureueng, bang." "Peue sakét keuh?" "Geutut." "Kon." "Peue cit sakét aki?" "Kon." "Peue cit sakét keuh?" "Bang, lôn hamil." "Soe peuhamil?" "Droeneuh." "Pajan?" "Uroe nyan tragedi 18/08." Tanggai 18 buleuen 8 baroesa jih. Teuma kiban, hai neupeugah neutanggong jaweueb, oh jeuet. Ipeumaté HP lé si agam nyan, ibungkôh tah, igeuti bahan moto Jakarta lheueh. Itanyoe dara nyoe 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, hingga 9 buleuen. Tibanya melahirkan, tapeulahé-lah aneuk zina nyan, teukeudi Allah meuninggai, nyan meuninggai nyan syahid akhirat pula, Allah jaga bak adeueb kubu. Keucuali meuninggai seubab menggugurkan keuhamilan, nyoe kon syahid akhirat, peue cit caheueng payah taboh nan. Ka, teuh lom, ureueng meuninggai bak mita ileumèe. Nyoe nyang tujuan lôn peugah bunoe mak. Tanyoe teungoh tabeuet, tanyoe teungoh taikot majeulis taklim, tanyoe teungoh tadeungoe dakwah, tanyoe teungoh tadeungoe ceuramah, teungoh dalam majeulis ileumèe, teukeudi Allah meuninggai, nyan meuninggai nyan adalah syahid akhirat. Allah jaga bak adeueb kubu. Maka mak ayah meutuwah beuna keuseumpatan watée untuk ikot peungajian, untuk jak bak beuet mak. Pakon? Karena ureueng beuet ureueng mulia adalah ureueng nyang jihad bak jalan Allah. Karena keutika tabeuet meurumpok ileumèe, sama dengan tanyoe ka tapeuudeb akan Islam. Dengan seubab na ileumèe, Islam nyoe akan udeb mak meutuwah teungku meutuwah. Apabila uroe nyoe droeneuh carông bah donya, masalah politik limbo isa payah tabeuet jaroe ateueh droeneuh. Masalah komputer, masalah laptop, masalah permainan, masalah IT, masalah perbankan droeneuh nomor sa, masalah kesehatan ureueng laén han jeuet, droeneuh jeuet. Tapi bila mana urusan dunia carông, urusan akhirat la ra'du sapeue dan neuteupeue, sadarlah tanyoe manusia nyang sangat neubenci oleh Allah udeb lam donya nyoe teungku meutuwah mak meutuwah. Tanyoe carông bah donya hana muphom bah akhirat, tanyoe ureueng nyang paleng neubenci lé Allah lam donya. Sehingga Rasulullah neupeugah lam hadis, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allah sangat benci terhadap mereka-mereka yang pandai urusan dunia dan ia bodoh urusan-urusan akhirat. Maka belajar mak meutuwah, beuna jak bak beuet mak. Tanyoe meuhana tabeuet, jangankan persoalan rayeuk-rayeuk, persoalan hari-hari mak meutuwah, ayah meutuwah na muphom. Nyoe bab seumayang kan ata tiep uroe tapeubuet mak kah? Nyoe meunyoe hana neubeuet seumayang nyoe han sah. Nyoe contoh, malam nyoe lôn tanyong sikrek, ci jaweueb beujeulaih. Na neuseumayang mak? Beujeulaih, na neuseumayang? Na sah seumayang droeneuh? Nyang na deuh bak punyueng lôn hom. Lôn tanyong sigoe teuk, na neuseumayang? Na sah seumayang droeneuh? Hom. Nyoe kah? Bila jawaban pertanyaan lagée nyan jawabannya hom, nyan seumayang nyan hana beureh lom. Pakon tabri jawaban hom? Karena tanyoe hana tatanggong jaweueb lam seumayang. Lé Allah Taala neutuntot bak geutanyoe seumayang nyoe beusah kon hom. Na neuseumayang na, na sah, sah. Tapi lôn teungku han kutujeuet jaweueb sah. Pakon hana tujeuet jaweueb sah? Karena geutanyoe hana menguasai seumayang. Contoh lôn peugét, sebagai contoh perbandingan neukalon eunteuk. Di gampông Cot Keutapang nyoe na aneuk dara sidroe. Sehingga jeuetlah keu dara barô. Beudôh kamoe dari Juli hideh, ba keunoe sidroe linto, peugötlah akad nikah hideh di Masjid Ridha. Hadir ketua KUA, neujak gurée-gurée dari dayah, neujak abah imum syik, peugötlah akad nikah. KUA neuduek sampéng. Neukheun lé ayah dara barô bak linto, "Ho gata Teungku Linto, na lôn ayah, lôn peunikah aneuëk dara lôn Mariana keu gata deungon jeulamé 10 manyam méuh tunai." Ijaweueb lé linto, "Lôn teurimong nikah aneuëk ayah Mariana keu ulôn deungon jeulamé 10 manyam méuh tunai." Seuleusai akad. Na KUA, geukheun lé KUA bak saksi nyang hadir seperti abah, gurée-gurée laén. Peue teuma neukheun lé KUA, na sah? Geujaweueb lé saksi, "Sah." Neukheun lé KUA, "Barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fil khair." Linto teuseunyum, dara barô bahagi, pakon sah. Teutapi bila mana watée geutanyong lé KUA lheueh akad nikah na sah, ijaweueb lé saksi, "Hom." Nyan dara barô ilikot meujangak, "Pakon hom?" Linto meutikui, "Pakon hom nikah lôn?" Ikheun lé linto bak dara barô i WA, "Adék, eunteuk malam jeuet abang woe?" "Bék ilée bang, nikah tanyoe bunoe mantong hom." Contoh. Demikian pula seumayang. Meunyoe geutanyong lé ureuëng na neuseumayang na, tapi na sah seumayang hom, sama dengan mantong na masalah. Pakon lagée nyan jawaban? Karena tanyoe hana takuasai toh syarat seumayang, toh rukon seumayang, dan toh pula nyang jeuet keu bateue seumayang. Syarat seumayang mak, droeneuh mungken ka lheueh neubeuet. Salah satu daripada syarat seumayang, beusuci hadah rayeuk dan beusuci hadah ubeuet. Suci hadah rayeuk ngon manoe janabah, suci hadah ubeuet deungon cara beurwudhu. Dalam tueng seumayang wudhu mak na nam boh rukon, empat basah dua keuring. Nyang tarah peuet boh sagai watée tueng seumayang. Muka, jaroe seungkée, seubahagian ulée, gaki dua boh. Nyoe nyang wajéb rhah. Keuring dua boh, hana rhah. Teuh, niat dan teurtib. Watée neutueng seumayang nan culok niet lam kulah. Hai niet lam até pane na tarah niet di droeneuh pih. Empat basah dua keuring. Nyang peurtama wajéb rhah muka. Kalon keunoe. Nyoe kisah nyata lôn peugah mak. Lôn peureunah saboh uroe, uroe Jumat, jak u masjid jak khutubah Jumat. Watée trok bak masjid nyan, man bék tapeugah masjid teuh. Lôn jak bak kulah u likot. Nak tueng seumayang teungku kon, lôn eu ureuëng tueng seumayang. Kok brok geuakai neuh, bah bubrok keudeh. Keupeue nak lôn tuoh peugah ateueh mimbar. Lôn kalon sidroe jamaah Jumat nyang ôk ka putéh, ka tuha beuliau nyan. Neutueng ie seumayang neurhah muka, hana sah lagée neuyue lé Allah dan hana sah lagée neutuléh lam kitab lé para ulama. Pakon? Batas muka nyang wajéb rhah hana neurhah. Ôk ka putéh, umu ka tuha, meunyoe wudhu hana béreh, seumayang jeulaih han sah, bak watée han sah seumayang keupeue teuma usia ka tuha. Hana geuturi batas muka. Maka malam nyoe lôn peuleumah batas muka. Rot ateueh teumpat timoh ôk. Wa hadduhu tulan neupeugah lé ulama. Batas muka seucara panyang rot ateueh teumpat timoh ôk. Nampak itimoh ôk phon nampak na. Berarti etno kulét muka rot ateueh wajéb rhah. Rot wie uneuen aneuëk punyueng. Rot miyueb lahyaini. Peue teuma lahyaini? Udhmani, dua boh tuleueng, nyang bak tuleueng nyan itimoh gigoe yueb nyoe geurahang nyoe. Peurumping takheun na. Mukaddam hadapan meusapat bak keueng, muakhar cineumat nyoe ho u yueb punyueng, iyueb iduek subang nyoe. Nyoe batas tuleueng muka. Maka neutuléh lam kitab ukeue nyan la budda. Peue teuma la budda? Wajéb. Ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Wajéb. Lhée macam geupeuwajéb watée tueng seumayang rhah muka. Wajéb watée rhah muka beukeunong ôk rot ateueh. Supaya dipastikan abéh bulut kulét muka, maka beukeunong ôk beuleubeh. La budda, wajéb watée rhah muka beukeunong keueng. La budda, wajéb watée rhah muka beubulut takue, supaya dipastikan abéh bulut tuleueng nyoe. Maka tacok ié mak meutuwah ayah meutuwah, rhah keunoe ateueh beukeunong ôk, wie uneuen keunong punyueng, tarek keunoe wiyueb, tulak keunoe sigoe, tulak keunoe sigoe. Meunyoe kon meunan cara meuwudhu, hana sah. Bak watée wudhu hana sah, seumayang pun hana sah. Nyoe batas muka tuleueng nyoe. Cineumat sigoe? Ata droen ka taleueng. Nyang batas muka nyan. Maka teukeudi hana tarhah lagée nyan teungku han sah. Leubeh-leubeh mak, lam muka nyan kadang na bulée. Ubé na bulée nyang na lam muka wajéb rhah. Toh contoh lôn peugah, nyoe jambang nyoe. I kamoe agam nyoe jambang nyoe paneuk, dan u ateueh nyoe bacut juga paneuk mantong lam batasan muka. I tanyoe ureueng inong panyang. Kana ôk nyoe. Nyoe ôk nyoe biasa neulhat bak punyueng. Meunyoe neupeuleueh keunoe hi ju tari neuh. Nyo ka? Nyan ôk nyang uram jih lam muka neusangkot bak punyueng, wajéb rhah dari uram sampoe ujong. Tapi uroe nyoe kadang-kadang tanyoe watée tarhah muka, hinoe tagai tarhah, tarhah uram, ujong jih nyoe ho trok bak bahô, bahkan kadang santeut ngon panyang ôk trok bak punggong hana tarhah, han sah mak meutuwah. Pakon? Kareuna jih iduek lam muka, wajéb rhah dari uram sampoe ujong. Euma deungku hana tatuoh cara, culok aneuëk jaroe rot likot punyueng rab, meutheun ôk teugon keunoe uyueb, nyang itreun keunoe uyueb nyan bandum lam muka dari uram sampoe ujong rhah. Teungku han tarumpok culok-culok jaroe rot likot punyueng, jak bak awak koh ôk yue peulipéh ju lagée ôk kamoe agam. Nyoe nak mudah. Nyoe mak meutuwah. Maka beuna iéleumé supaya sah wudhu dan geutanyoe insya Allah akan membawaki kepada sah seumayang.